Ini yang pertanyaan pakon dali lam kitab tauhid, ya. Tauhid bukan? Lam kitab tauhid. Lam kitab nyang pakon di ulama tauhid hana geutuléh dali dari hadis. Karena peue hana dali hadis, peue hana nanya don. Kiban. Peue hana dali hadis. Lam Quran ka na, hadis peue lom. Sabab nyang peulahé Quran, nyang peutroh Quran bak tanyoe teuh hadis Nabi. Nyang peujeulaih Quran teuh hadis Nabi. Cuma hana geutuléh pakon. Ya, mungkin ka peumada deungon rayeuk, hana peugah lé ubit. Ka peumada dali, bu daba parang malong ka taba situ. Itu manyang pingakai lah. Meunyoe lam fikah, ya. Hah? Meunyoe lam fikah, na geuteupeue dari ayat. Memang nyang beusebut di sideh kan fikah. Meunyoe lam tauhid kan adil ki sebenarnya akli kan. Dalil nakli itu sebagai petunjuk mantong. Sebab nyang geupeugah dalil nyan adalah sifat akliyah. Sifat akliyah itu wajib, sifat wajib bak Allah. Nyan nyang geuba dalil, nyang wajib tameungerti dalil. Maka, keuneuk dalil dua boh, sam'i dengan nakli, akli dengan sam'i. Maka dalil sam'i teubeuna hadis, teubeuna ayat. Meunyoe fiqah, ha, usul fiqah jih sika memang hukum zanni. Hukum zanni jih hana rupa lé, hana rupa lé akai. Dalil jih harus sam'i mandum jih. Maka ubena dalil sam'i geuba. Inoe nyang utama dalil nakli. Sabab Asy'ariyah. Nyang peugah Asy'ariyah dia beda Asy'ariyah. Asy'ari Maturidi saboh. Asy'ari Maturidi saboh. Maturidi, bena salah, mazhab peue? Malik. Maturidi mazhab peue tengok. Oh, Hanafi, ya, nyang bisa, dua baru Malik, ya. Ha. Meunyoe Asy'ari, mazhab Syafi'i, ya. Ha, maka pengikut dari mazhab Syafi'i. Nyan gobnyan saboh dasar, dasar peue kaedah, kaedah. Tapi inoe kaedah, ilmu tauhid, ilmu kaedah. Kan etikeuet, adapun etikeuet nyoe hana ileumèe. Kiban ka etikeuet lé Rasulullah, meunan tan etikeuet lé tanyoe. Kiban ka peurunoe etikeuet lé Rasulullah, meunan tan etikeuet lé tanyoe. Cuma sabab inoe tanyoe hana deuh Rasulullah, hana deuh sapeue. Jadi tamat bak haba Rasulullah. Maka pakiban kaedah untuk tacok dari haba Rasulullah nyan keu saboh akidah. Meunyoe jameun, para sahabat, ma geukheun haba Rasulullah meunoe. Hana geumuphom, tanyong bak Rasulullah, kamoe ju. Jadi hana payah dipeugah ileumèe, jadi jameun hana ileumèe tauhid. Sapeue ta ileumèe fikah pih hana jameun. Ileumèe fikah pih tanyong bak Nabi, ileumèe tauhid pih tanyong bak Nabi, ileumèe tasawuf pih akhlak Nabi. Hana sapeue pih na. Kemudian watèe terkontaminasi dengan akal dalam memahami Al-Quran, nah, picahlah dua boh. Nyang saboh icok ngon sesuai akai, kon huköm akal. Sesuai akai. Mana sesuai akai lagèe akai nyang jihuköm jih keu meunurot biasa ikalon. Apui watèe tamat biasa tutong. Mustahil that apui han tutong, sabab saboh apui kalon nyan. Nyan kan mustahil ibarat. Padahai nyan mustahil adat, tapi dihuköm dia, ya akai, peugah mustahil apui han tutong, mustahil apui leupie. Ha. Maka dikalon treuk, inoe timoh ilèe Mu'tazilah, nyang penting timoh Mu'tazilah. Bak geupeugah Allah meusifeut. Sedangkan Allah wahdaniyah esa. Dalam makna esa adalah hana rangkum, hana terangkum. Makna esa itu tidak terangkum. Wahdiah, uhad, uhad, ahad, ahadiyah kan. Hana terangkum. Ahadiyah nyan tunggal, hana terangkum. Meunyoe tapeugah Allah zat dan sifat, berarti Allah terangkum zat dengan, maka Mu'tazilah ipeunafilah sifat. Nyan akai. Maka Mu'tazilah hana ipeuseubut sifeut, hana ipeuseubut sifeut Allah. Ai Allah qadir, qadir. Ya kan kudrah bizatih. Allah sami', sami', sami' bizatih. Allah murid, murid, murid bizatih kan dengan saboh sifeut. Maka isinoe lah akal. Itu, ha, pada dilihat dikalon pada uhada ahadiyah jih pada makhluk-makhluk. Pada makhluk-makhluk. Padahai watèe di segi akal, meunyoe hana kudrah bak Allah, berarti Allah mustahil geupeujeuet sesuatu. Meunyoe hana iradah bak Allah, Allah mustahil geuteuntukan kepada sesuatu. Jadi Allah meunyoe hana kudrah, berarti leumoh Allah hana si makhluk. Nyan huköm akal. Nah, itu mah huköm akal. Maka oleh Asy'ariyah geupeugah treuk saboh kaedah. Peue kaedah? Ha, kaedah nyang geucok daripada Ayat Quran cit. Nyang pertama, hadis nyang baca-baca lé Wahabi. Peue baca Wahabi? Kadang baca-baca Wahabi. Hadhihi bid'ah, wa kullu bid'ah dalalah. Wa kullu dalalah finnar. Nyang putra. Peue kaedah nyan? Wahabi ka geugeu ju, teuputan. Hai, nyan mujabah kuliah. Ha? Qadhiyah muhmalah. Nyan qadhiyah muhmalah. Nyan natijah, nyan natijah. Jadi nyoe bid'ah, jadi bid'ah lam, jadi apa sesat, jadi sesat lam neraka. Nyoe lam neraka. Berarti nyan kaedah jih. Ha. Tiep-tiep muhdeh perlu muhdeh. Tiep-tiep muhdeh perlu keu muhdeh. Tiep-tiep muhdeh hanjeuet leumo. Maka tiep-tiep muhdeh perlu keu ureuëng nyang mempunyai sifeut kudrah. Nyang keu lagée-lagée nyan, geuba dalil dum. Oh nyan saboh teuk nyang geupiôh lam Al-Quran. Sekira kon na Tuhan, sekira na Tuhan dalam langét, dalam bumoe, selain Allah, sungguh pasetlah bumoe. Nyan peue kaedah nyan? Nyan adalah qadhiyah syartiyah. Nyan nyang geupeuseubut lé ulama deungon geukheun deungon akal. Geukheun dalil akli. Nyang geupeuseubut deungon qadhiyah syarti. Jadi qadhiyah syartiyah ngon qadhiyah muhmalah, qadhiyah syartiyah deungon qadhiyah hamliyah adalah dua boh kaedah nyang geuijtihad di dalam Al-Quran, kon atra geupeuna-peuna lé Asy'ariyah. Hai peue awak nyoe nyang kaedah akai geupeuna-peuna lé Asy'ariyah geucok atra bak Plato pun nan di rumah. Awak. Aristoteles pun nan lalu di pun. Kan lam Quran geucok lam hadis. Bahkan dalam hadis atra kapai ka sabe-sabe kan. Sudah tu pun kapai ka kedeputan. Ha. Maka nyoe keuh dalil akli kheun Maturidi lôn. Saboh sifeut, saboh sifeut. Sifeut Allah nyang terhenti mukjizat di ateueh sifeut nyan, nyoe hanjeuet tapeuseubut deungon dalil nakli. Sifeut nyang terhenti mukjizat di ateueh sifeut nyan, pendapat Asy'ariyah pun meunan, pendapat Maturidiyah pun meunan, hanjeuet tapeuseubut deungon dalil nakli. Pakon? Sabab dalil nakli adalah tapeucaya keupada rasul. Nyang peutroh dalil nakli nyan rasul, walaupun hadis, walaupun ayat, nyang peutroh teutap nabi. Ada ayat kan nabi nyang peutroh. Hana tadeungoe tanyoe bak Tuhan ngon bak Jibrail, hana tanyoe ya. Sedangkan geubangkét rasul, geubangkét rasul. Nyoe baru taakui beutôi-beutôi nyan rasul, nyoe adalah deungon na mukjizat. Maka na Allah. Nyan terhenti mukjizat rasul di ateueh na Allah. Maka sifeut na Allah hana tapeugah keu Allah. Lagée wujud Allah peugah. Wujud Allah. Wujud Allah, meunyoe Allah hana wujud, hana mungkin Allah geubri mukjizat keu Nabi. Watée hana mungkin geubri mukjizat keu Nabi, berarti han seubut rasul sebagai nabi, maka hana seubutlah dalil nakli. Peue dalil nakli teuma? Baik kheun. Dah dalil nakli bah lé Allah. Hai, peue ka peugah Allah ikém ka kui dah Allah keu kafé. Peue ka peugah kheun Allah, patéh kaitan Allah. Peue dah peugah kheun Allah. Baik lé patéh na Nabi, Tuhan hai patéh. Peue dah peugah kheun Tuhan teuma? Jadi na Tuhan, kheun Tuhan dah peugah jeuet. Nyan contoh-contoh. Maka tacit dalil nyang taba dalil sam'i, nyoe keuh lagée peugah na neuraka, na syeuruga, geuseksa ureuëng ibadat. Ha, nyan mandum-mandum nyan sifeut Allah nyang boleh dilakukan oleh Allah. Nyoe nyang dalil, peue, dalil sam'i. Nyan taba. Dan sifeut-sifeut nyang jawab laén bak Allah. Nah, lagée sifeut asma, asma fi'li, ya, sifeut fi'il, sifeut peubuet Allah. Lagée mustawin, Allah istiwa, Allah nyoe, Allah jih. Nyan keuh dalil jih adalah kheun Allah. Dan atra nyan jeuet dua bertentangan, jeuet meusapat dua bertentangan. Lagée Allah Razek. Allah geubri raseuki. Tapi jeuet taiseubat Allah Qabid. Allah geutot raseuki. Teuma meunyoe Allah Qadir, ka jeuet takheun Allah Ajid. Allah Kuasa, jeuet takheun Allah Leumoh. Ha. Maka sifeut buet nyoe, sifeut buet nyoe dalil jih sam'i dan hana wajéb. Ha. Meunyoe ka wajéb bak Allah, nyan na teuk nyang hana teureunti mukjizat di ateueh sifeuet nyan. Ha, sifeuet-sifeuet nyang hana teureunti mukjizat nyan, nyan jeuet peuseubut ngon sifeuet, ngon dalil sam'i, jeuet seubut ngon dalil naqli, aqli. Ha, nyang namun leubeh ringkah tapeuseubut deungon dalil naqli, kana hadis, kana ayat aju. Nyang keu beda, nyang keu inan akidah Asy'ariyah. Maka kebanyakan geuseubut adalah dalil aqli. Untuk dalil naqli sekedar mantong.